Sorry mahmah ei, kimaisak ni. A kisam khat om in ah tua hih kha lo ka hih cianga a delete kik pak hi hang in ah, in i kigensa mah bangin ah, Ngite panin ah tuni in ah zani gen ding, ZRA te in ah SAC galkap kumpite a kap ni ni un ah Zomite kipumkhat thei pan ding hi hang cih genna zani nei ding i cih hi napi in ah, pate ni ahihna tawh kidungzui in ah i thulu laih in ah video khat zani bawl a, tuni in ah zani a gen ding i cih pen tu in ah kigen thei pan suak hang in ah, ZRA in ah SAC galkap kumpite a kap ni ni in ah Zomite kipumkhat ding hi, thei pan ding hi cih mipi lam pan ah comment tam penpen ahih mah bangin, tu in ah tua thu genna khat nei khawm leng, lungngaih khopna khat nei khawm leng cih ut i hih man ah, tuni in ah tua thu kikup khop dingin hoih sa ka hih man ah tua thu gen khawm leng ut hang cih tua hong gen nuam ing. Hoihtak na ngai un la zong a beisa a share te, like te, comment te, nong piaksaknate, huh follow khawng hong bawlsakte tungah zong nakpi tak lungdam ing. A diakdiak in ah i YouTube ah, i YouTube min ah leh Vung Pau hi in ah, tua ah hong paisak un la, hong ngaihsak hamtang un la, subscriber hong meksak hamtang un cih nakpi takin ah hong thum nuam ing. In deih, nong deihsakna uh tawh YouTube ah hong paisak in, hoihtak ngaihsak in ah subscriber te hong meksak tangtang un cih tua hong thum nuam ing ei, ka Zomipihte. In tu in ah i thulu i kikup khop ding ahi mipi lam panin ah, ZRA in ah SAC te a kap uh leh Zomite kipumkhat ding hi cih thulu mipi lam pan ah ngetna tam pen ahih mah bang tua thu gen to khawm pah ni in ah, tua ahih leh nambat khatna ah bang in gen nuam hiam cih leh, ZRA in ah SAC kumpite kapna hangin en bang phattuamna ngah ding maw? Nambat khatna i kikup ding in ah, ZRA in ah SAC kumpi galkapte a kapna hangin en bang phattuamna ngah ding? I Zomi sungah, i Zogam ah en bang phattuamna ngah ding maw? Nambat khat. Nihna ah bang gen nuam i hiam cih leh, nihna, i kap lohna hangin en bang supna ngah ding? Ni de. Kap kei leng en bang supna ngah ding? I kap loh manin en supna ngah maw? Supna ngah lo maw? Nambat khatna, SAC i kap leng, i kapna hangin en bang phattuamna ngah? Mede, i gam a ding ahi zongin ah, i minam a ding en bang phattuamna ngah? Nambat nihna, i kap lohna hangin en bang, kap kei leng bang kamsiatna, bang ci dia, bang phattuam lohna mede, in ei a dinga supna bang om? Tua hi kei leh metna om zaw maw, supna om zaw? Nambat nih maw? In ah tua thu, thu nih in kong khen ing in ah gen to pah ni in ah, thu khatna ah i gen ding in ah, SAC kumpi galkapte i cihcih pen tu lian laitakin ah i Kawlgam a ding in ah i kumpi ahih mah bangin ah, kumpi cih pen gam khat kumpi ahih teh, ei minam neu ahi zong, taiyentate in ah kipawlna khat ci ziau ni, kipawlna khat in ah kumpi khat kap pen baih tuan lo maw, baih tuan lo. In ah ei mai-ah Ei Zomite mah kum 40, kum 50 bang a om khin, kum 60 bang a om khin ten zong a kapkap huangna kumpi pen zawh ding i cih pen baih tuan lo cih thu mu hi hang. Tapi long i gam bupa ci ni, Kawlgam bupa om khempeuh in ah kilungtuak taka pangkhawm hi leng tua pen a dandan om. A beisa tun kum 2021 pana tu kikal ah zong a diakdiak in ah Kawlgam sunga teng khempeuh in ah lungkim lohna kinei in thau tawi kitam mahmah in a diakdiak in NUG om in ah tuate tawh pangkhawm a sep zong tu tanvei a kizo lo ci leng a kikhial lo hi. Kumpi khat ahih mah bangin a zawh ding baih lo hi. Tua ahih leh Zogam sunga om galkap kumpi SAC te Zomi ten, ZRA ten kap leng bang hamphatna ngah i hiam? Kei bangin ah pen ZRA te in ah Kawl SAC kumpite i kapna hanga i thulu mah bangin mi tampi in ah a kap ni ni un ah Zomite kipumkhat ni hi ding hi, kipumkhat thei pan ding hi ci ahih manin tua i kapna hang i kipumkhat loh nading, tua i kapna hang i kipumkhat nading zong ken thei tuan lo. Bang hang hiam cih leh galkap kumpite i kap hang i phattuam nading pen ken ka muh om lo zaw hi. Bang hang a tua ci thei ka hiam cih ciangin ah galkapte i kap zong i gam sung pan, Zogam sung pan i hawlkhia khin mah zongin ah a bulpi ah i pu i paten bang gen hiam cih leh bul kilok lo in ah dawn kilok in bangmah a khiatna om lo cih kampaunak khat na nei uh hi. Tua pen bang a gen nopna hiam cih a bulpi i lakkheh zawh lo, a dawn teng a kiloklok hangin ah bangmah sep zawhna om lo, bangmah tangtun zawhna om lo hi cihna hi. Tua mah bangin ah ei a dawn i Zogam dawn sunga galkap teng i hawlkhia khin zongin ah galkapte khat zong Zogam sung hong om nawn lo ding. A om nawn kei zongin galkapte ukna pen Zogam sungah bei ngei lo ding hi. Bang hang, a bulpi panin ah Kawlgam ah tapi long ah Kawlgam bupi a bulpi galkap kumpi ki-ukna ahi, galkap in ah ki-ukna mipi tungah hong piak masang siah in ah Zogam ah zong galkapte ki-ukna bei ding hi cih pen lamet ngeingei ding hi lo hi. Galkapten tua pen Zogam sungah om nawn kei zong, Zogam sungah om nawn kei uh zong na galkapte vaihawmna i Zogam sungah ngom veve ding hi cih pen siang takin kigen thei hi. A galkap kumpi, a galkapte Kawlgam sungah, Zogam sungah ngom nawn kei zong a Kawlgam ah amau ukna aana nei lai ahih man Zogam sungah amau ukna bei ngei tuan lo ding hi cih gen nuam hang. Tua ahih mah bangin Zogam sungah galkapte a om kei zongin ah ei a dingin ah metna om tuan lo. Tua ahih cianga Zomite sungah galkap SAC te kap lohpi in ah ei Zomi thautawi teng ah zong Zomi khempeuh kipumkhat thei lo ding hi hang cih i ngaihsutna pen i khial mahmah ding hi hang cih pen a gen nuam hi. Maw, khial mahmah ding hi hang. Tuate bang gen to lai leng ut hiam cih leh ZRA te in ah SAC galkap kumpi a kap kei zenzen zongin ah Kawlgam sunga kumpi, galkap kumpite in Zomite Zogam sungah amau pen thautawi om hi, tawlanzi om hi cih pen ong tel lo mahmah hi, ong thei lo mahmah hi. Tua ahih mah bangin ah en galkapte i kap kei zong, i kap zong, i Kawlgam bup in ah democracy ngah in ah federal democracy ngah i hih leh, i ngah leh pen galkap kumpi SAC te khut sung pan i kitol ni teh, Kawlgam a kitol ni teh, Kawl kumpi ahi tu lian laitaka kumpi, Kawlgam kumpi SAC te in amau khut sung panin ah mipite tungah thuneihna hong piak leh tua ni tak teh federal democracy bang i din leh gambup, Kawlgam bup in i din leh Zomite in zong Zogam sungah tua democracy ngah loh nading lampi om tuan lo hi. Gentehna in ah ei gal ding vet lo ding, Zogam sungah i ci om ziau ding, a kumpi in lah bangmah in theihpih lo ding. Zomite bangmah tawlanci thautawi zong om lo, hih dan a om ziau hi leng bel kumpi in ah no pen, galkapte in pen no pen bangmah hih tawh kisai ah om lo hi zong hong ci leh cih theihna khat bel om ding. Ahi hangin ah tu in ah ei pen galkap kumpi in zong Zomite zong thautawi om hi, tawlanci om hi cih amau hong tel lo mahmah ahih manin ah federal democracy bang i ngah khak leh Zomite in zong i ngah loh nading om tuan lo. Minam dangte in zong a ngah leh en zong ngah ding hi hang. SAC galkap kumpi bangzah tan i kap zong i ngah tuam pah nading om lo. I kapkap zong galkap kumpi, Kawlgam kumpi tapi lunga thunei thulente in hong piak kei leh bangzah tan i kap a, i Zogam sung galkap khat zong om nawn kei zong ei federal democracy hi ngei lo ding. Tua i tel mahmah ding. Tua ciang kap lo in ah tua i omdan, tua ZRA te omdan in ah tawlanci in ah thautawi om ding in ah kap lo ding. Hih ci-in om leng zong democracy hong kilam ni teh Zogam Zomite zong ngah loh nading om tuan lo. Bang hang hiam cih leh a thu tawh na sem ding e. Kumpi cih pen do ding, a vui a tang tawh do gawp nam ding hi lo in ah thu tawh do ding bek hi. A thu tawh do leng kumpi in hong thei ahih mah bangin kumpi lamte in hihte zong suahtakna deih mi hi, suahtakna a deih minamte hi, a mun a mual vuah suahtakna deih hi cih pen amau hong thei veve ahih manin democracy hong kingah, gambup in kingah, ngah hun om takteh en zong nasem lo hi lo mah, nasem hi lo, nasem lo a om lo ahih manin, a thu tawh sem ahih manin ah ngah, min zong a ngah leh en zong i ngah loh nading om lo hi cih pen hong gen nuam ing. Maw, SAC galkap kumpite a vui a tang tawh na do pah kei zong, a thu tawh na do nak leh Satan ngah dan mite tawh kibang veve ding hi cih khatna ngen nuam ing. Tua a huampi sungah maw, tuate nihna a vui a tang tawh deih tak kap ding in ah do mang ding cih pen pawlkhat i ngaihsut hi. Tua do leng pen en hamphatna ngah lo zaw in ah hamkap supna om zaw hi cih gen nuam ing. Bang supna om hiam cih leh a vui a tang tawh deih tak kap ding, nawt mang ding ci ni. Tua hi leh dei gensa mah bangin i hamphatna om tuan pah lo, i metna om tuan pah lo. Kap in ah a vui a tang tawh hi leng ei sum zaw hi ka cih ngamna bang om hiam cih leh i gam ah kumpi tawh kidona mun le mual suak ding a, kumpite hong pai in ah hong kap ding a, tu lian laitak a Zomi i Zogam sungah zong i buaipih mahmah i gal hon khat om ahih manin tua zong pen a taktak hawmthawh huai lo. I nu i pa i u i naute gal lau a tai hi den. Galkap kumpi te kap taktak leng hih sang bangzah ten Zomi Zogam sungah Zomite i tenna sung, i tenna gamah mun le mualte ah bangzah in haksatna en tuak lai ding cih ngaihsut huai mahmah hi. I kap loh zong haksatna nak tuak mahmah in ah i lungsim na in i mipite, i nu i pa, i unaute galtai a om den zel cih pen i muh ciangin ah baih tuan lo hi. Kap taktak lencin, galkap kumpi kap lencin, amau zong en kap hih mah bang, amau zong ong kap kul a, tua ong kap takteh en bang teng thuak ding. Kumpi ahih mah bang un ah ei sang that zaw in ah, a vui a tang, ahi zong a mihing mahmah ei sang hat zaw pah ding uh ahih manin, i mun i mual pen zan dikdek ding in ah, i gam i leitang ah zong hoih taka kiteng thei nawn lo ding hi cih kitel zaw hi. Tua dungzui in tun zong en to leng Kachin Kayin te sawtpi tak a dote huih hi a, amau gam sungah zong a dodo hang in ah tu in ah amau zong bangmah galkap kumpi do in ah amau ngah pah ding hi leh sawt pekin ngah ding hi. Amau bang pen sawtpi peka do mah bang tu dong kikhelna kilamdanna om tuan lo. Tua galkap kumpite kap a ngah ding hi leh sawt pekin ngah khin ding hi. A kap mah vua a gam sung vua haksatna tam mahmah in ah Kachin Kayin gam khawngte i Zogam tawh kikhai mahmah in lungkham mahmah galtai pen tam taka tam a si bangzah hiam khat om khin hi. A minam sung vua, a gam sung vua tu dong lungmuanna cih a nei gam state hi nai lo hi amau pen. Ei a pen tu tadih dinmun in ah a taktaka Kawl kumpite i kap lohna tawh nakpi tak i gam bit zaw lai. A nengneng tapuang neuneute, thautawi kipawlna neuneu teng hi lel in ah hong buaisak. Tua thautawi kipawlna neuneu teng pen a taktakin Zomi teng kipumkhat in ah hi leng tua a bei ding hi ziau hi. Tua hong bei ziau leh i gam nop mahmah ding cih kitel hi. Tun zong tadente a bang kigen hiam cih leh Chin Pyine sungah Chin State ah Khalkha le Tedim ah galvai tawh bangmah buai gawpna om lo ahih manin ah hih khuate Chin Pyine budget pen galkap kumpi in ong soihsak in ah tua ong soihsakna sungah myone dangte pen galdimna galtam ahih man bang bangmah kisem thei lo ci-in ah a tua myone dangte ah pen bangmah pia lo pah uh hi. Ei hang in ah Khalkhate CNA, CNF te pil mahmah hi i cih takin ah amau gam sung Khalkha pen buaisak ngei lo uh ahih mah bangin Khalkhate myo dawh Khalkha khua in ah amau a ding in ah sipen pan ahi zongin ah huhna tampi tak kumpi, galkap kumpi in Chin Pyine a dingin ah Khalkha ding na bawlsakin tua le Tedim myo a dingin ah na pia in ah tua pen tun zong tua nasem nuam pen contact pen tam mahmah hi, a beisa sang tam zaw lai hi ci-in ah kimu hi. Gentehna in tun bang en Tedim deihtakin ah kapgawp, galkapte khawng kapgawp hi leng tua zong Tedim in zong ngah kha lo pah ding hi. CNA, CNF te pil dan pen en pen i mun i gam sung susia lo dingin ah i kima i pamate pen sutuahtuah ding, amau buai mahmah sak dingin a gam vuah pen kumpi in bangmah puahna sepna gam le lei a puah nading omsak vet lo ding cih pen amau pen a ngelna uh hi in ah hong tangtung dekdek hi zaw hi. CNA, CNF te gelna pen a taktak Zomite pen hih CNA, CNF te i gelna pen thei a, galkap kumpi SAC te kap ding ci gengen ding zong hi lo zaw hi. I gengen a i kap le ei hamsiatna pen i kap takpi le CNA CNF te lungsim lelin Tedim khawng i kap a le ei a dingin ah supna pen kibehlap toto, kibehlap toto ding hi cih tel ding hi zaw hi. Kap tua SAC te kap lo dingin ah tua sanga ei sungah ong buaisak nenen a diakdiakin ong buaisakpi penpen CNA CNF te ahi mah bangin tua CNA CNF te pen i gam sungah ong lut theih loh nading a deihtakah eiteng kipumkhat a lutsak loh ding hi zaw hi. Lutsak lo in ah eiteng kipumkhatin eiteng kimukhial lo in ah hileh i gam sung pen ong nuam dingin ah tun zong a nop lohna dang hi lo in ah eiteng i kipumkhat loh man ah i gam a nuam lo hi lel in ah eiteng kipumkhat in ah hileh i gam sung nuam ding, midang namdangte in lut to lo ding, a galkap kumpite la kap lo hi mah bang galkap kumpite zong ei ong kap lo ding hi pah ciang nuam zaw dingin ah i gam sung pen gamdaihna om zaw dingin ah lungmuanna om zaw ding. Tuate kumpi pan zong huhna bang na ong pai a leh Chin Pyine budget bang ong pai leh pen kingah kha den ding hi zaw hi. Tun a diakdiakin bang ka gen theih zel ahi. Nidangin ah Bogyoke Aung San i suahtakna i ngah a kipat tua a beisa 2021 ciang bang pen man ngen leng i Tedim i Zomite i tenna sungah pen hamphatna taktak ci ni. Aung San Suu Kyi i makaih NLD te i ong sep sung mahmah zong Zogam sungah hamphatna a bulpi a lian mahmah i ngah kha khom ngei lo zaw hi. A beisa ciangciang en leng tua galkapten ong let toh tak uh teh ei Zomi i Zogam bang Khazai, Tedim Khazai bang ong pia cih pen galkapten ong sem kha kei le Khazai pen bang hun bang hun in Zomiten kingah kha ngei lo ding. Bang hang hiam cih leh a ngah ding hi leng pen sawt peka kingah ta ding hi. Ahi hang na i langah hih hamphatna tuamtuamte Zomiten i ngah khak ding ong dal, ong kankuat tam luai man mah bangin tuate hang kingah zo ngei lo hi cih pen i tel mahmah ding hi. Ahi hang na tua galkapte ong let takteh galkapte na Tedim pen Khazai ong pia ziau ahih mah bang kua man la no galkapte piak hi ci kipsak lohna tengkingna cih bang a om thei thu hi lo. Mangpi khensat sai mah bangin ah mangpi khat i nasepna pen kankuat beisak cih mailam ah zong om ngei lo ding ahih man Tedim in bang Khazai ngah khak pen galkapte tung pa kingah ahih cianga hamphatna galkapte tung pan Zogam sung i ngah tam mahmah zaw hi cih pen kimu hi. Tan 10 sang ngah lo ding, ngah lo ding ten zong tampi takah mun tampi takah kigah zaw. Hamphatna i Zogam sungah galkapte sep hun sungin ah i gah pen kimu khiakhia zaw hi cih pen kitel hi. Tua ahih mah bangin en pen mi lungsimte lel lo a galkap na kap, na kap kei vua le no hun khatte bangmah ngah lo ding, Satan ngah lo ding cih khawng pen mi ong khemna hi na tuate pawl um ngei, up ding hi ngei lo. Kawlgam in ah hun khatte federal ong ngah le minam taiyenta ten zong lawm ten zong a ngah le en zong ngah ding hi lel. Sinkham kul lo tua pen. Bang hanga tua ngah ding ci ngam ka hiam cih leh ei zong tawlanzi thautawi ngah a galkap i kap sese lo vang a thu tawh kipai, a thu tawh kitaitawi mah bang zum ah a ulianpi Kawlgam sunga ulianpi ten ong thei veve hi man ong thei lo mahmah uh mah bangin min zong a ngah le Zomite zong kingah lel ding hi cih pen kitel mahmah hi. Galkap kumpi i kap hanga hamphatna i ngah gawp nading om lo. I kap kei zong tua ni tawh tai tawh a nuh ni tawh tai tawh in mualsuah leng ei a dingin ah i gam sungah kumpi tawh kitel khelh kidotna om lo zaw ding in ah kumpi in ah ong pia zaw sop ding hi cih teng kitel zaw hi. Kumpi khawng i khasiatsak leh bangmah hamphatna kingah lo semsem zaw hi. Dei gen mah bang tun bang Tedim le Khalkha ding budget amau hoih taka galkap kumpi ten gel in ah hong kiasak ahih cianga mipi tampi tak tua tawh zong kihampha pah hi cih pen i tel ding. Tuate khawng Zomi ten Tedim khawng kap zan in ah galkapte hawlkhia mang in Zogam sungah om om na kapkap in ah hih hih leng tuate i ngah diam? Ngah ding, ngah ding pen muanmung et bang ding hi. Tun tua hi lo in ah i kap loh man in ah hamphatna tampi kingah zaw hi cih pen kuakuan mu ding hiang? Maw, kuakuan mu ding hi hang? I thulu mah bangin ah SAC galkap kumpite kap leng bang hamphatna ngah ding? Hamphatna khat zong i ngah om lo zaw ding hi cih pen kitel hi. Kap kei leng supna bang om hiam cih? I kap lohna hangin supna khat zong om lo zaw hi. I kap leh supna tam zaw hi cih pen kimu hi. I kap leh SAC kumpite i kap leh i supna ah bang om hiam cih leh i gam, i Zogam sung daihna, lungnopna om ngei lo ding khatna. Lungnopna om ngei lo ding. Launa, patauhna, dipkuatna, galtaina tawh kidim den ding i kap leh. Tuate kumpi pana budget ong kiat ni ong om takteh en hamphatna khat zong ngah ngei lo ding Zomite in. Maw? Lungkhamna, sinkhamna, galtaina, a tuamtuam haksatna pen Zogam sungah i kap zenzen leh tuak den ding, kidim den ding tua tawh. Nihna ah Kawlgam sung budget ong pai takteh, Chin Pyine budget ding ong kiatteh en ngah ngei lo ding. Maw, i kap leh ngah ngei lo ding. Tua ahih mah bangin ah i gam sung pen SAC te i kap ni ni in ah gam lungmuanna om ngei lo ding a, sinkhamna tawh kidim ding a, kumpi pan hamphatna ong piak tak uh teh kingah ngei lo ding hi cih pen i kapna hangin ah, kap hi leng i kapna hangin ah Zogam sungah bangmah kumpi pana ngah ngei lo ding banah lungkhamna, galtaina, sinkhamna, dipkuatna tawh kidim den ding hi hang cih pen kitel hi. I kap lohna hangin ah i gam in ah lungmuanna, lungnopna kingah zaw in kumpi panin ah huhna budget te ong pai takteh ngah zaw ding hi hang cih pen kitel hi. Tua i kamgen tungtawn hoih takin na ngaihsun len cin uh, Zomite in SAC galkap kumpi kap sangin kap loh hoih zaw hi cih pen kitel hi. A kap state te i gimna tawlnate hangin ah tuate zong thei khin ih mah bangin tuate in zong bangmah federal democracy a kapkap a ngah hi tuan lo a, en zong i kap hangin kap zenzen hi leng ngah tuan lo ding hang a, a yang tapi long a federal democracy i ngah leh state dang, taiyanta dang ten zong a ngah leh ei Zomite in zong a vui a tang tawh i kap kei zong a thu tawh tai to suak in ah hih i pai dah i pai suak leh en zong Satan ngah loh nading om lo hi. Zomite in zong i ngah loh nading om peuhmah lo hi. State dang ten a ngah leh Zomite in zong kingah ding hi cih pen kitel mahmah hi. A yang na tua i ngah theih nading a tua i dinmun dan in ah a galkap kumpi kap gawp pah kul loin thautawi kul a kumpi in ong theih pen, ong theihpih pen kul hi. Tua ong theihsa mah bangin zomto suak ding in ah a kumpi galkap pen kap gawp lo ding cih pen thu masa in a thupi penpen in tua teng kap zenzen hi leng dia ka cih takin lungmuannate om ngei lo ding a, i gam i lei pen kisia gawp ding hi. Tedim bang kong gensa hi, kap nong up kei vua leh i kap khak le i kap khak ni nin a Tedim bek hi lo in ah a kim khua tai 20 khua kim pat le khempeuh in ah haksatna na tuak mahmah ding in ah inn le lo kisia, i khua i tui na leng pen ten theih lohna khua na leng hong om kha ding hi. Tua pen kidop mahmah ding hi. I kap sese kei zong mi na ngah le sa hawm ni ciang en zong ngah ding. I kap zong kibang ding. I kap kei zong a thu tawh i din le Satan i ngah kibang ding. Satan ngah ding kibang veve na lak pan ah gimna i thuak sangin ah haksatna i khua i tui i mun i mual in i tuak sangin ah tuak lo in ah ngah leng ngah zo, ngah veve ding man ah koi hoih zaw hiam cih pen mipi in telsiam kul hi maw? Tua hi mah bangin ah ei a dingin ah SAC te kap a kipumkhat sese kul lo in ah kap lo dingin ah kipumkhat sawm dingin ah ei hong bawlsia, i gam i mun i mual i Zogam i Zomi sung hong simmawh, i kim a hong sutuahtuah, hong buaibuai sak teng pen a taktak dal cip ding a, khak cip ding a, hong pai theih loh nading ko Zomite mun ah no nong pai ding uh hi kei, hong pai kei un. Ko le ko hi, ko gam zong ko len zong ci a khak cip a nong pai ni un ah no tawh kibuaina om ding hi ci a khak cip ding hi zaw hi. A kumpi ahih leh kap ding, gam khat kumpi ahih man kap ngei ding hi lo hi. I kap zong en zo ngeingei lo ding hi hang maw? Kuakuan a zo om kenteh. Kumpi khat pen gam khat le gam khat pen kikap ding hi leh zong a ding khe ngam gam khat hi sa mai cia, ei ciangciang i zawh ding hi ngei lo hi maw? In, tuate bang gen nuam lai ka hiam cih leh, gentehna bang democracy na leng a ngah hi fel, democracy na leng ngah leng a taktang tu ta dih dinmun i bat leh a ei teng zong tun i buai mahmah bangin ah tua hun teh kua in hi i gam sungah kua lian ding, kua ukna nuai om ding cih na leng a buai ding sen hi lai ahih manin ah tuate na leng pen a taktak a SAC galkapte kap ding ci a buaibuai, tua tawh kipumkhat ding cih sangin ah tu-in ah deihtak thautawite zong na makai lam teng deihtak kikum dingin ah hih democracy Kawlngam in i ngah hun teh ei kiangah zong koici in kimakaih ding a, kua bang cih leng i gam khangto ding, state dangte sang khangto ding hiam ci a kipumkhat a gel hun mahmah zaw ta hi. Kua lian ding cih khong tu dinmun i bat leh a taktak a tua hun hong tung, hong tun teh kua lian ding, kua koici ding cih teng kituh in ei teng na leng a kithat in ah, tun zong kithat that tai ciangin ah ei teng na leng bang i tung tam maw cih pen ngaihsut huai zaw hi. Federal democracy hong piak loh zong tun buai mahmah i ciangin ah hong pia zenzen le bel lauhuai zaw sop lai dingin kei bang um ing. In, tua hun hong tun man i gam pen, i Kawlgam pen hih dan ngom om lo dingin hun khat ciang hong kikhel hun hong om dingin ah tua ni hong tun ma taktak Zomite kipumkhat mengmeng a naisep khop ding pen hanciam huai, hanciam ding hi zaw hi cih pen kuamah tekin ngaihsut huai sa zaw ing maw? In, i thulu a ompi mah bangin ah tua thu nih hi in ah SAC galkap kumpi pen ZRA ten a kap ni ning kipumkhat ni hi ding hi cih sangin ah Zomite hong buaisak i kim i pam a CNA, CNF te a diakdiak a bulpi tuate ahih mah bang tuate in hong buaisak nolh loh ding hanciam ding. Tua kisam khatna ah galkap kumpi i kap kei zongin ah ei a dingin ah Satan hawm ni teh en zong ngah kha veve ding hi hang. I kap zongin ah galkap kumpi in federal democracy hong piak ahih kei leh, gambup in ngah ahih kei leh, bangzah tan i kapkap zongin ah ei a dingin ah hong piak tuam nading zong om lo ding hi cih pen kithei ahih mah bangin ah galkap kumpi kap kul lo in ah i gam lungmuangsak zaw in ah i kim i pam ah nawngkaisak CNA, CNF te pen khaktan ziau ding hi lel hi. Tua teng khaktan ziau le i gam sung hong nuam mahmah ding a, democracy ngahsen bangin kinungta zaw ding hi cih pen kei muhna le kei ngaihsutna khat hi cih tua tuni tua teng a kihawm a kigen to hiang in ah ZRA ten pen SAC galkap kumpi hong kap loh ding hoih zaw hi. I kap hangin ah bangmah phattuamna om tuan lo, i kap loh hangin ah bangmah sup nading om lo, i kap zong bangmah i ngah a i hamphat gawp nading om lo hi cih pen mu hi hang. Tua pen i muh theihna bang a om hiam cih leh Zakhaite, Kachin Kayin ten zong a kapkap hangin ah amau gam sungah SAC te thuneih kumpi ngal, Kawl kumpi amau ahih mah bang amau lo in ah bangmah sep theihna taktak om lo hi cih pen kitel ahih mah bangin en zong i gam sung, i Zogam sungah galkapte i koih kei zong, om nawn kei zong, ei teng in nungta thei lo ding a, kizop nading a Kawl kumpi mah tawh kizop kul ding ahih mah bangin tua Kawl kumpite i kizoppih ding galkapte mah ahih mah bang a galkapte in hong pia hi kei leh galkapte mah tawh kizop kul ding ahih mah bangin galkapte kapsa in kap kei leh i gam a dingin ah hoih zaw hi cih kei muhna hi. Cih tua teng a kigen to hi hiang ei le lungdam ei. Mailam ah zong comment panin ah bang cih no hoihsak dan no, tua i kamgenna tungtawn in ah tua dan hi le hoih zaw cih dan ah zong no comment pan hong gen suk un la, tua tungtawn mailam ah zong kikum zel ni, mipi lungsim panin ah hong suakkhiate zong mailam ah kikum to zelzel ni ei leh maw. In den a kong gen mah bangin ah i YouTube channel ah na paisak hamtang un la, subscriber na meksak hamtang un cih tua hong thum le a kizatsak phapha ngei. Mailam ah zong i Zogam vai mah kikum toto ding hiang, i Zomite i khanto ding na vai mah kikum in i Zogam a nop nading, i Zomi sung i khanto nading, i ki-it nading, i kipumkhat nadingte mah bulphun ah thu kikum toto ding hi hang cih tua teng tunin a gen hi hang ngei. Hong sawt khak le hong kimaisak ni le lungdam ei maw.